Khai le, tua hi, tulai tah film minthang tah khat hung kitho na. Hiche film chu ipi ham tile i kimu kit kahsen ahin. Hiche film hi vetnom um tah. Tua hi nahin vet diu ahin. Hichule, chulai a hi a film a jao jouse toukhom uvin. Amaho hi aban neicha khat khat a hin kihoupi diu ahi. Tua hi ga kihoulim masang uvin, question ho i ga doh masang uvin na. Chomkhat a trailer i kimu kit kahsen English a Till We Meet Again. Chuchu a trailer chomkhat ga veu hite. Ka nu ka pa, ka suhlunggim sangin keima hinkho kila jing inge. Ken jong nang ka mil dih poi. Pathen, leiset mihem hinkhopi anei ho dinga bou kisem hitam. Pu Khai. Oi. Nalo ko mo mo. Itih tah le, a anglum a lungmong in ka kichol thei dem, ka ngah jing ahi. Mihem hina jal in i damsung in bolmo imacha um poi, brother. Ajong lut ho chu hoilai mo. Mihem nahi ham, gancha nahi ham ha? Nang hi ka hinkho a ka tahsan pen, ka lungset pen nahi chu. Ken jong khen jou ponge. Aman jong thi chan in eidalha jou ponte. Hinkho dinga kilungset kahi hon tai. Nachanu khu ipi ti ding ham? Bai. Aban sei be da tan. Imacha hung sei tahen. Namu am? Oi, hello. Ana sa mo nge. Ei, nangpa chu nahung lou ti ta. Ipi? Ipi min a neimu ham kei? Nang min ipi ham? Joujam. Joujam? Ahoi se. Ka thilonpi na le ka kapi na hi, nacha natu khang gei in, lhasetna najui jing hen. Lungset hen umlou hile, khangdong tamtah in, lungchang nat, lungsung nat, natna chom chom ana kinei lou ding ahin o. Lungset hinkho mandan them mai uvite. Whatever happen, life has to go on. Khai le, tuhin, amasapen in, tuhin, tuchung i kimu kit kahse a, i kimu kit kahsen film a director Benson, khatvei kihoulimna ga neipiu hitin, tuchunga film nahin bol dan u le, nahung kipat dan u hi, iti lampanga actor, actress ho toh nahung kisuhtoh a koi product na noiya nahin bol u ham, khatvei nahin seipeh thei diu vem Benson? Kipa ume na, tabanga phat pha damna eipeuva Pathen chu amasapen in kahin thangvah in. Kipa umin tuchung film hi ka bolnau hi ningkum lang hi tan na, a film kan gon dan hi thil langkhat a igel a ahile, ima hipon langkhat a igel a ahile, hahsa hin na. Kipa umin, a film umdan hi, ache dinga kahung kipatnau hi ahile, laiya Sir Tony toh hin, ama toh hin. Ahi tiang kihe kahi hon pon na, hinla kahung kimuto nai Pathen thilgon jong hung hin tin, aman jong film bol den tile kei kathanopna khat nahi a chu na. Kahung kigon hon nai le Pathen in lampi in sempeh hon in. Mick Seiboi toh kihoumatna Sir Tony in anei, ahile ta chu producer bol dinga hung kiphatsah phat na hi film hi kan pat thei u hin na. Achu bana, laiya hi actor hung hi bon in actor, actress hung lhing jou pon hijongle na. Ahung chu sunsun, nute hin pate hin u le naote bonchan chunga kipa thu kan sei kit in. Film kan bol dan u hi, actor, actress hung hi, ita chu sotpi kan hol u ahi na, ajeh chu, eia ding first time senior hung kikou be nom, kikou nom behseh lou na, i kiphat lam hi, ahinla, Pathen lungset in kahung kisuto uvin ahile, kei gel sangin hoijo phajo in kan bol doh, acting lang them thei uvin, kan bol sung uva kakipana pipen khat in sei leng. Kei hil sangin amaho in acting kiha podoh jo in na, kei lunggel jong chu chu hin. Koima acting hil sanga amaho person lang doh pai kadei hi. Kei gel bangin amaho an podoh in kadei in na. Nan vet phat jongle, na vet nom diu katahsan in na. Henge, tua hi director Pu Benson in alunggel neo khat ahin sei chu nahe tauvin. Vet nom tah hi a film hi ken jong kave tan na, editing kibol pen in kave in. Anal mama jeng ve jouse, amitlhi pot lou jong na um lou diu ahi. Tuhin abana che kit u hitin, Tuhin, tua bana Tony Sangboi. Nang hi tu chunga film actor nahi chu na. Hiche, tu chunga hi nangho hi iti nahung kimanchah uva, iti pan nahin la ham ti ho chu neokhat neihin seipeh thei diu vem? Kipa me. Amasapen in, ka bepa Pu Dreamjay Singsit. Tuni kho a host a nahung panpi jal uvin, nangma chunga i kimu kit kahsen crew member ho min in kipa thu kahin sei in na. Nang hi deilhen nahi in, ka deilhen na dungjui uva tuni kho a nahung peh jeh un nang ka kipah dehset uvin. Hi tu chung film hi sei ding hile vang nilhum kei a ka sei thei chu ahin. Jat jat boina asatna, ima lom lom ka to lou vang uva chu. Huinun lai, gojuh lai, sat lai tah na kibol ahi jeh in ka lel thei mama jeng uvin shooting lai tah a chun. Tua oi Pu Benson asei banga chu, ningkum May lha lah a hiti doh. Kisuhto na chu. Ningkum April May lah a hi, keiho jong ipi film jong kibol tapon ti tia kana kigel lai tah uva hi kahung kheu ho hon le, hitia chu asei banga chu, achom lam a ga kisei le. Coffee shop ma kana kimuto hon in, ka kouna dungjui in ahung in. Amang chu pet pet chin brain mind nei dan dan chu ka ga pahcha mama jeng in. Ani lha a hin, he o, ichan ham khat chu ken kan geldoh tai, na dei chi ham ana ven te. A script lhangpi khat chu hin thot a kin, okay, pan tan kati pan a chu ahin pat jeng ahin. Hia chu Pathen lungset in, Israel gam a um Pu Max Seiboi, ka u Max Seiboi Singson in, ka taona hi eisanpeh hon in, ama chun okay, atin chun budget kahin kai uvin themcha khat. Tichun kahung kipan uvin, hiche masang jong a kisei le mi khat koma kana tao hon ahin, Israel gam a um ding ahin, ama chu amin jong kisei da tan tin. Eina suboi hon mama jeng in ka mitlhi hon adoh leuvin. Lha khat lang chu hitia chu eina kingasah uva, ani kho hung lhun phat na hi, hiche producer bol inge ti pa chun, eidon hon tapon, call jong ala tapon, ni sagi lang hi, hitia chu audition tabang numei chom chom jong kana hol hon, kana flop hon a. Hiche jouva chu Pu Max Seiboi toh kahung kihetto le, keini gentheina le, ka thanop hon na chu eina hetpi hon jeh a chu, tam hih jongle themkhat chu produce eina bol uva, tua hi, hiche lai a toukhom thei kahiuvin, tuni kho hin cast and crew ho jouse a toukhom ding le vang mi katam a katam u ahin, chule loipa Gogo Gangte jong ahung pon, Mizoram a ama aum tah jeh in, anopmo lheh jeng in, chule Khairok jong ahung thei pon, Betsy jong tuni hi thu le la boi deh duh jeh in ahung thei pon, ana gel hi mo hiuvin lang tuni kho a um chengse hi, alhangpi a role play ho chu kahi jeng uvin. Tuchung i kimu kit kahsen film hi ginchat sangin, ti sei da ham keiho expect toh vang abang behseh pon, dem mai na dem mai thei jo hung so teng, ahivanga chu Pathen lungsetna a film chi dan kho hoi diuva, eimi society sunga na vet nom diu ka tahsan in, cha le naote, nungah chapang ho, phatea nu le pan control a, phatcha dongma neisah a, lungchang nat ima umlou hel a, ahinkho lampi sem jang peh ding ti pa focus mama jeng in, director pa them lheh jeng in, kipah behseh in kei jong Benson chunga hin, na vet nom uleh hiche film khu, coming Saturday ni le na, Pu Max Seiboi producer pa channel a hi, all vannoi leiset a Kuki chate ho jouse Thadou speaking, Thadou pao hi jouse taote. Mi jousen nana vet thei diu ahitan free a. Ipi jeh a free a mi vet thei dinga kahin koi u ham iti le producer pa mi lunglen tah ahin, ama hin henge alangkhat a sum le pai kiseng ta jongle ikithopat nau jong ahin, nungah gollhang na ho promote nan nang na gel uvin lang sum le pai tamtah jong kasei pouvin. Hia chu mipi ho ding gelna jal a chu apps a kijoh talou a, minu mipa nungah chapang ho hin ana vet nauva, ichan ham khat a kisem thahna ana nei thei diu pa chu, deina jal a chu sum le pai achoh ngai talou a, free a avet thei diuva chu kihung lhadoh ding ahitan, mipite ho jousen avekhom soh kei dingin ana ngah jing u hite ti pa kahin phondoh ahi. Aban seibe ding la tamtah um ding ahin, tuni kho hi kahung toukhom sausau uvin, ka actress ho namu nom diu, chule anu apa akichem ho jong, U Thangboi loi jong, Nithem loi jong, Jennifer loi jong, Timoite Baite loi jong um soh kei uvin. Tuhin kei phat chan chu ta ho. Kipa umin, tuchun nahe soh kei tauvin, kimanchah dan, nahung kipat dan, nakisuhto dan ho ima jouse tuchun, actor Tony Sangboi a konin ima jouse nahe soh kei tauvin. Kipa umin tuin, abana hin, question 3 na hin, tun main actress Jennifer Gangte, tuchung film hi nabol hi nang dia a ijat chan na ham, chule, hiche tabang film ho hi che jom jing dinga nakigel am, ahilouleh ipi lunggel nanei am, neokhat nahin seipeh thei diu vem? Ok, kipa um a. Kei hi tuchunga ka film hile ani veina hin mo. A first time a hi Pauline koma, My Girlfriend Isn't a Prostitute a ho taka khule kana pan ahin. Tua hi second time ahin. Ji film industry ho a hi le future a chu pang chu pang di hile le, but kei a story ho he phot di mo, like ka role di ka het phot di, ji jo phat chule pang chau di ka hi a. Chule album vang chu ka lak lo top, ei sam le chu tam ta mo, hile le album hi ka pat pholok da sese. Because ka nu toh pan le phal lo hin mo. Film chu ahile a moral a um a, like it can change people mo, jeka chu film chau hi ka lak ahi. Kipa umin, tu chun actress Jennifer a konin a lunggel ngaito chu i ja soh kei tauvin na. Tua hi mabana question khat hin dong be kit ing katin, Moite na. Moite Baite, na mel jong ahoi jin, nang la ipi role a na kichep ham tu chunga hi, chule shooting u hi nom na sah na em, na lunglhai nam, ahilou a ahile neokhat na lunggel na hin sei thei dem, neokhat. Kei hi Zee Film a hi a side actress dan deuh a hung pang ka hi. Ka shooting nau le gu le dai noi a kishoot ahi, ahaksa mama inga hile le ka thei top u kong su ahi. Director te ho le apha mama inga. Ei hethem u mo, buina jat chung chung kinei sek ahi hile le ei hethem u, hoi tak cha ka kihou thei u. Ajo, Zee Film ka tho hi ken le ka phatchompi mama inga, ka acting skills ho le ka develop mama ing in ka hi. Tua hin kipa um mama jengin, Moite chu a lunggel ngaito ahin seiyin, kipapi um mama jengin. Tu hin abana question five na che kit u hitin, Nu Thithem. Hiche film na jaona a na panna hi a ijat chan na ham, chule ipi role na tuh ham, chule hiche film na thonau hi na kimanchah dan, na panlahna ho hi na lunglhai nam, neokhat nin seipeh thei diu vem? Ka kipah e na, kei jong tu chunga hi ka film hung tho hi ani vei chan na ahin na. Amasa chu ahile, ahinla ka mil dih pon. Uniper Baby director na a kana bol u hin kum 5 kum 6 ache tan. Tua hi, tu chunga hi, ani vei chan na ahin, minu role a ka pan ahin. Hichun, kei hi Jennifer nu, nungah nu nu a kana pan ahi. Henge, ka lung alhai e na. Chate naote ho ti jeng utin. Nungah gollhang ti taute, ei pao a kahin sei de kei theng pet na. Director pu ahin, tengle Tony Sangboi ahin, Meksei boi ahiuvin, amaho hi kivoppi anom un, atengle kei jong hi ani nu jong kahi in, anu jong kahi in. Imacha kibol thei hih jongle, tu chunga hi, amahon bol in ati chu, kibol jeng ahin, i thep thep lou pa chu thu chom ahin, hijongle i thei top kiso a, tu chunga hi, i khonunga, i chate le i nampi i titi da khantouna thei ahi pou le ti a chu, nasatah a hi kihambol a kibol ahin, tu bana jong hi, kei jong hi, tua hi film hi ni ka jaona ti taute, tu hi a second na ahin, adang jong hi thum le li ti taute, full film a ka jaona hi a li, tua hi asohdoh khat ahin, abana sohdoh ding hi ni avat nalai in, hiche ho jong hi thanom tah a kihin bol ahin, nupi ihi mana chu, iti ti da ham thasetna hi neilou ding, ajeh chu nupi chu, minu mipa umlou le chate changin ima boldoh theilou jeh a chu, eiti jong hi bol thei le hen, bol mo le hen ti a chu, iti ti da ham naote deisahna jal le lamkai ho ti taute, kivaipohna sunga, hiche film company sunga hi, amaho ngaichat dungjuiya chu ibol thei chan kihung bol a, hita chu kihung pan kihung la ahi, ti chu kaga seinom ahi, kakipah e. Khai le, tu chun question ngana chan che lha tauvin, tua hi question agupna hi, K Thangboi. La K Thangboi u pau hi ahile, tu chung role a hi, ama hi nungah nupa a pang ahin na. Hiche film a nahung jao hi nalunglhai nam, chule ipi role natuh ham, chuteng le hiche film tho hi hah nasa em, nagel toh sanga hah nasa jo em, nom nasa jo em, chule nalunglhai nam ti chu na, neokhat nei seipeh uvin ti chu. Tuni amasapen in nikho pha eipeuva Pathen kathangvah in. Chuteng le, ihung kidohna point a chun hung lut pai inge kating. Kei hichelai film a ikimu kit kahseuvin ti film a kahung lutna hi. Adang ahipon, hiche hi ken jong advance in jong kana he masa pon na. Ei jong hi, ta chu bazar a kaumna khat na hi. Sangboi hin, eihin phone in. He o, film khat kabol uvin. Chua hin hung pan in tuni mama hi nang role ding ahi ati. Jong chu Sangboi hi alangkhat a sei dingin hin dol in jong ipu te khat ahin, eisanga chapang hijongle athu akinel nom pon. Chuti kilhon chun kache in ahile, kache jong chun kei hi kakisong pon, ajeh chu film hi khatvei cha kana bol kha lou ahin. Ahivangin kache in ahile kalhun chun kabol ding chu eihil jengin, hiti hin nabol ding, hiti nasei ding, tin a story dan chu neokhat eihil in. Hichea chun kapachat tah khat chu film dang hi akijao kha lou jeh hin, imacha chu kaga het pon director ho hi. Tuchung director Benson hi chapang cha ahi vang hin, eisanga chapang velvel hin, chapang cha ahi vangin, ama hi alhu hi, alungthim hi nal kasah tah khat hi. Actors ho ahiloule actress ho dingin anopna khat pen hi kaga seidoh nom in na. Ama hin ka ding ahi tengle, thucheng asei tengle khun actor actress ho hin sei ding hisah ma khu ama hin kachang aman pa khu na. Hiche hi atho ho dingin anom in. Hijeh chun ama hin nasatah in iti seidam keiho eikithopi uvin ahile nom kasa lheh jengin. Chutengle katho khompi U Them jong hi ama hi vei khat vei ni channa ahitan, themkhat chu tehse hon ni mu masa lha mu masa kiti khat um in na. Hijeh chun ama hi athem in, ama acting tabanga chu kei jong hi mi bol bol chu kabol jeng ahi. Ka role pen chu ahile nungah nupa a pang kahi in. Ahoi ahoi lou vang chu kahepon. La in kei nei ngoh hih un. Tuna ipu Chongkhu Chongja gaholdoh uvin lang, ana dong leu chun dih nante ti ahin na. Hiche banga chu tunia kabol ho acting ho hi kathem e jong katipoi, kathem poi jong katipoi. Hijongle director hon asei bang banga chu kabol ahin. Ahoi a hijongle apha ahin, ahoi lou a hijongle amaho sei sei kibol ahi ti chu kaga seidoh ahin, chomlam pen a sei dia chu. Kakipah e chance tante. Hello, Joujam. Nang hi, tu chunga hi film a najao kit in kahen. Among mong a hi film ijat na najao hitam gasei te. Kei hi kaneo la film movie ni toh album khat a kana jao kha. Film ni toh album khat a najao hitam Joujam hi. Chule, tu chunga hi film najao na hi nalunglhai nau khat vei neo khat gasei te. Kalung chu lhai ahile jong kapan kasin hi alhom a bol jeh a kalung jong alhai be poi. Tua hi akit teng le Tony Sangboi chanu ahin na, mipi jouse gahet dinga chu Tony Sangboi Joujam, Tony Sangboi chanu Joujam hi tu chunga film thona asin hi alung alhai nan, hijongle a role hi asin hi lhom val jeng ahin, akit teng le kabepa hin a role atam teitei na dinga ama hi mun jouse a adohsah jeng ngai, nungah nu toh kikai lele jeng dinga kho man lou lei thei talou ding ahi. Hichu iga phongdoh uvin, tua hi question maban hi hung che be diu ahin na. Second round question hung kidoh diu ahin, ikimu kit kah sen film hung kitho hi, atho ho jouse toh chu khatvei round khat ga kihoupi u hitan na. Pachat um mama jeng un, thiam mong, thiam thei mong mong uve acting hi. Dubai a gajil u bang jeng in kei ga gel dan ahi na. Thiam mong mong jeng u. Che ikimu kit kah sen kiti hi Chinese pao a isei ahile, to fang in chu lou thai kiti ve te. Thai pao a isei ahile jing man kha me la khap kiti ve te. Ikimu kit kah sen tina in. Hiche ahin tho hi thiam mong mong in. Actress nu thiam in, actor pa thiam in ching le, ipi ta Moite, actress, side actress na. Ama thiam mong mong jeng in. Chule jo a i upa u K Thangboi in aga sei banga chu, director pu bang chu. Shooting bol pet le hin ama hin ka ding sin teng le khun ama hi kap ji dan chu. Ama hi kap masa pen a. Jeng le a ka ocheng, ocheng kho in lhi a, ka ocheng kho hung lhi a, thu chu ahung hil a, director hi chu ahung bol a ahile, atho hong chu, ama ka chu na vet vet na, na kap lha ji dan ahi chu. Ati sei dan ahi. Hia chu, ama hi director la dinga ama hi director fit pen in kaga koi in na ken. Thiam mong, thiam mong mong, actor pa hi kit na ahile, ima jouse ama hin bol mo neilou. Thepna tun nei, thepna tum neilou, bol mo neilou, actor pa chu ahin. Chule, Moite hi ahile, film dang ajaona chu ipi ta. Lei le Van film a hi actress ana pan ham. A unu actress unu ana pang hin, kei jong lei le van chun ei pansah uvin, ei kap lih uvin na, ei kap nau tu chun ka oi, ka dip hi. Ta ka gil na nalai hi tua. Hiche cha lei le van hung kitho a khu ama hi experience na neisa ahi tan. Athem mong mong jengin. Achaina scene a, tua, tofang in chu lou thei na. I kimu kit kah seu. Hiche film a in tho uva part 1 a kichai ding kona U Sangboi na. Kimi na lungsetna na mil jou lou banga, ken jong nang kahin mil jou poi. Ijeh inem tia Kimi na hin mil jou ni le, na hin geldoh in, kana ngah jing ding ni. Ahin na ti nalai tau ken jong. Nungah khat, cha nei hen lang, cha 10 nei jong le, aji toh hung kikhen kit na le, ka kipui di tia, kana kigel na khat um ahi chu. Ka hinkho a ka lifetime a na. Hijeh chun ka pona mama jeng hi chu, keima hin dan chu toh ka kitel le. Ka nu gui hung bing in. Ga ka de chu la. Ahi thei pon na, khovah peng pung ing na. Hia chu, ka ga ka lou thu bou ahi in. Chule Joujam hi ahile, akimanchah dan hong, kipah mama jeng in na. Apa hin man athei thei mang in, YouTube lang ho ipi hong, hung khangtou di dan hi, ama hung khangtou di dan hi, acting lam toh, thusei ding dan toh, thil jouse hung khangtou peh ding. Chule insung kivaipoh dan thu, thusim ho, story a ho toh hung khangtou ding them mama jeng in, hethem hi na, u them hi. Ama hoi them mong mong hi. Alim ga ve na ahile. Film lunglut le kilom lou. Ahivanga ama hin film hi, alunglut in, jeng chule ama sanga neo ho jouse jong hi, aga ga in na. Chule mi aga guide dan hi ama hi ahan ahi in na. Aching jong aching in. Aga bol dan ho, alung alhai thei soh kei kei, ei si si jong, asei sei jong ahin, ama hin. Tua main actress nu deh deh hi. Ama hi, tuchung film ahung tho hi, film danga kamu kha lou chu kabe. Suh nailou ham. Second part suh masa dinga um til dan. Tuchung film a bou kamu hin, a film a kamu, atah kamu hin. Them mong mong in na. Acting ga bol mo form a hung kivon a. Achaina, akichen hon na dinga ring ga kibu tu chaya, gollhang pa leng klo a hung kingai a hung thi khu kei ga kichan le na. Ka pona behseh eng, khuga dam pang ha. Na. Chi khu gollhang pa khu kei hi nge nge le khuga dam khu ka peh che ing de, ka peh kang ing de. Bu nat um dan khu na. Ahi in, tuin question neo kha khat hung dong beng kate o. Ale, kabe. Nang hi tu chunga actor nahi chu na. Actor nahi in, na them mong mong in na. Chule, na bol jouse khu nal kasa jeng in. Acting hi hoilai a nahin jil ham? Ahilou le, tu masanga Chennai a che ti uva chu na ga jil ham? Neo khat in seipeh uvin. Ipi Chennai a jil ngai dam na, room kinei soh kei mi min acting kichu na te. Kipa me, ipi jong nei ga dong hi nama chom lama asei lang na. Kei hi South India na khanglen kahi in, 2006 a pat. 13 hoi kilai a pat na. Tia chu Tamil ho film hi weekly a thum vei kive a chu. Ya, chu i hin dan ong chu amaho South style thim na hi jeng ta na. Chule kei jong eimi film a hi main actor role, emotional scene ho, love story film ho kana tho nom lou chu. Villain jeng a jao jao de kana ti chu. Ahile production nei ho tin kitho a pat na chu lou thei lou va. Thanopna pa chu na. Upa kihi vang a chu kei lunggel a chu India sunga actor jouse hi 90% jin ahi sa chu. Shah Rukh Khan loi, Salman Khan bou gollhang chu. Ya chu, amaho loi toh kaga kite ka, kiti le, kisei pha kabah ding ahin na. Upa ihi mana chu ilunga um ithanopna pa chu bolmo ahipoi. Ahimo umpoi ti vetsahna chu. Ahi themlou ho vang chun hiche ipi mi jong jil a Chennai nunga kikum kum ham ti mai thei chu. Ilunglutna pa chu iteh nung ikong kon nung jong le. Subulhit mo ahipoi ti pa chu na, chule gollhang dang, upa dang ho jong, film lang pang kakou na hipouvin, nalung alutna ahile, nathao anop ma le, nathanop nau na jo a, ahile chu. Jinei chanei thu umlou, ijinu toh ikihet them a, phatecha producer, director ho lung ihol them le chu. Gollhang ho sanga jong, chen pha thei, gollhang ho sanga niam jo kit thei ahin. Ya film langa lunglut ho hin phatechan acting vang kichu deu ngai in na. Iga thanop mana, mi khat ahung lak mana chu, mo athanop ma ga pan jeng thei hilou chu. Ithanop jeh a chu agucha iphem khat self made practice be bol ngai chu. Chuga aseinom ahin, nungah ho toh thomo ahipon, nupi toh thomo ahipon. Ithanop nopna chi ding mihem chu hinkho chu ithu thu. Ahivanga chu hoi chu apha ham ti pa chu kilhen them ding jeng e. Adei lheh jengin tua chu sei chu na. Khat cha chu pai ding umpon. La dingin ahin. Ama hi kei kahechil in. Chennai a kaumna a jong chu a inking tah u chu. Ipi ta, Don number 1 a hero pa khu, Raju khu. Na. Ama khu a inking tah u. Allu Arjun ti ho na. Ram Charan ho toh eiho kimuto kha lou, ama hi kimuto ahitan na. Acting lampang ho neo khat kihou hin. Phasang mama jeng tan, film langa hi ama hi sangtah hung kai ding ahi ti chu. Mipite koma ga ti min acting jong hi chapang hung khangthah ding lang ho jong na. Amaho a kona hi ama toh dang dang director hina ho a kona jong sangtah hung kai thei hi. Chule, tua hin, Benson khatvei ga kihoupi kit ing katin. Benson nang hi na, hoilai a director na ga jil a, hoilai a kona director na hung kai a, ahilouva ahile, ipi lunggel na nei a director na hin bol ham, ahilou, ti ho hi neo khat nei seipeh thei diu vem? Kipa um e na. Eimi society a hi, tua hi lhangpi a film bol actor hen lang, actress hen lang, chule la sem jing, la sa jing jong, director jong koima jil kinei lou ta chu. Ti chu director jong jilna neilou hijongle, i lunggel na jo pa chu eiho society a dinga bou i chepi ahile, ka kisohdoh tabang na. Ahile la jih la sem ho hi lhangpi a i vet na solfa hi jong kium talou. Ahile actor ho jil kium lou, ima private a na, kipohdoh thei, kipohdoh a ta kikhangtou hi. Tu chunga hi, ka sei dinga chu, mihem chu i thanop mana kimoh che thei jong hilou, i thanop louna kha kijui thei lou hi na. Jongle, ka neo a pat a ka thanopna hi, film lampang chule la sa, la sem ti hi ka thanopna hi. Ka bol jouse kisei phatna jong ahipon, Pathen peh talent a ka kikoi hi na. Ka bol la hijongle ipi ka bol le, nikho ka lah ngai lou chu. Film jong hi, pungkal chom khat ka bol ka jih a, hapta khat hom ka chai hi tu chunga chu na. Neo khat ka jih ta chu. La jong hi pung khat, pung ni kah ka chai pai pai thei hi, Pathen talent peh dan chu na. Ti chu hin ka jilna jong um pon hijongle, mi jong ka pha jou pon, chihna jong ka nei pon, hinla ka ni kisonla na chu ipi ham tile. Mi het khat hung hi ding kiti le. He ka tina hipon na. Hitia film ga bol la ga sa mi khat in het ding ka hi nom lou hijongle tu chunga hi Pathen lungset in film khat chu ka chai tabang kam tauvin na. Kidam le Saturday lhung out ding ahin. Chuteng le khan ve jousen jong hin nan tin, ipi tabanga ka bol doh em na. Ipi tabanga hung chal thei, hung chal be thei mi tem mi, mihem kiti chu thil khat i bol ahile, i tohson nom lou le kichal thei lou hi na. Mipin jong, apha e, hiti o, khati o tile kei dinga chu, mabana kalbi thei in. Ahoi poi tile chun, ahoi lou dung hijongle. Mihem khat hina chu i bol khat vang chu lolhin chu na, che ding chu ka dei hin na. Ka sei bang chun, jilna jong ka nei pon, i jong ka, hetna jong ka nei pon na, hijongle, eimi society a che banga chu kiche hi na. Alhangpi a chu i hoi, i tia kiche, che level a hi che u hi na, i tia chu ka che hi. Kipa um in, Benson director pa konin, tua chun, ajil lou dan ho la ipi dan, alunglut dan ho, neo khat i ga he tauvin. Tua hi i upa u K Thangboi, ama hi film lang pang hi maban che jom ding agel em, ahilouva ahile, hiti hiti hin kibol le ti ho, ahilouva lunggel ipi nei em. Ama hi ga vena la fit mama jeng in na. South India film hun jao hen lang, hero pa in jao hen lang, Bolero chot la kot ho leng cheng. Cha khun la jao sa leo nal de asam ga kan kit fu mama jeng in. Ya hi ama ban hi jom be de ti em, nga de ti tam ti ho. Neo khat lunggel hing seipeh leu phante. Kipa um e. Film hi kei jong hi ka thanopna khat chu hi thouvin imacha kibol thei lou vangin na. Ka tha chu nom thouvin. Hijongle i tha nom jongle min ei ngaichat lou le chun kiche thei lou hi in. Ahinla Pathen in phasah min ei ngaichatna le ei ngaichatna muna chu hoilai hijongle ka dam le ka che de ti chu achom lam pen a ga seidoh ahi. Kipa um in tuin, Moite, side actress nu, khatvei ga question khat ga dong kit un tin. Moite nang hi o, film lang pang hi che jom jom jeng ding nati em, chule acting lang jong hi bol be be ding nati em, na, ipi lunggel na nei em, ahilouva le, ji nei ding nati hitam, ipi lunggel na nei em, film lang joh hi Kuki chate hoi in lang, hiche eiho Manipur sunga eimite cheng achom a ichen u ta chu na tua hi. Hiche cheng seh seh hin mi nung hi film lang hen lang ipi lang hon iga phah diu kei nong ka deisah mama jeng in na. Aga le tol khel khel a chu mi nung phah ding lou, mi nung phah ding tampi um ahin. Hiche a hin mi nung hi phah ding hi nom mama jeng in na. Film lang hen lang ipi lang hon mi chung hi lengdoh thei leu hen ka nom hin. Nang hin ngah vah ding nati em ahilou le bol jom ding nati em lunggel neo khat ning seipeh uvin. Film tho hi, ngah ding jong kati nailou na. Continue ding jong chu kati thei nailou, avetu hon na, acting ho chu, adei le adei lou na. Ave nom tam le alhom dungjui a chu hung kinga ding ahin na. Ka tho jom ding jong kati thei nailou hin. Supporter atam le alhom dungjui a na. Min avet nom le avet nom lou dungjui a, ihung vet lha diu ahi. Hiche ka ga doh lona pen chu ipi jeh ham tile, tulai eimite hi film ga tho uva le neo khat i film hung hit ta chu. Mi het khat hung hiu ta chu. A story hong min avet nom ta chu. Ale numei chu ji nei doh teng le hin deidei a hi film ho mi nung phah ding dan ho, film a jaosah ding boi ta chu. Hijeh a chu, ji nei vah chelchel lou boi ahi jeh a chu ka ga doh ahin, film a neo khat hung hile ji nei pai jeng, album a neo khat hung hile ji nei pai jeng kiti ho hin, i film u industry ti ha ipi ti ha hi asunem lheh jeng in na. Nei louvin asi, aneo khat le ni na tho ho hung hin ji nei louvin tin ban pang jom jom leu sangpi kai diu hi jeh a chu ka ga doh na hin na. Ale Joujam tua question khat ga doh kit di. Joujam nang hi YouTube a na pa toh nahung bol ji ho na kho mi jousen avet nom uvin na. Atah tah hisah jiu chu ve u. Keiho veng ho deh deh khun. Chinupi hi hung len le, Kajal Aggarwal khu imacha hung hilou deh tiu chu ka ve. Hijeh a chu nang hi film lang pang hi na pa in na kou sena na jao jao jeng dem? Ipi ti dem ti chu neo khat ga seipeh uvo. Hi film ka jao kit ding le, ka sin jong chu atam ngai in na. Alhom le ka jao talou ding, atam le ka jao ding. Bana, YouTube a eina ve jing ho jong kipa thu ken sei e. YouTube a Tony Sangboi toh achanun part hin lah ho na ve jing jouse koma jong achanun kipa thu ahin sei in, chule film a hi asin hi atam deu lou ding le pang nom talou hi. Apa in asin hi asuh lhom peh ji na. Che abol kit na hile ama hung hi actor pu jong hi, director pu toh kihouto in tin, agu thim a deh kikiu pom ding hi ti chu ga phongdoh in ahi. Tua hi, i u nu, Thethim, question khat ga dong ute. Ho, tua hi na, nang hin na, i film u hi, masanga sanga khangtou nasah thou ta em, ahilou le, angai ngai hi nalai uvem ti neo khat ga seipeh in. Ka kipah na. Kei hi thei jinga jong khangtou kasah in na, thengpet na sei dinga sa, jouva ka ga sei tan, keiho tho lai a chu, toh jong nasatah in kum li kum nga bep ahi vang a kikhe jouvin na. Tua hi, iti ti daha director ho ahin, ateng le camera ho ahin, ajat jat eiho ko, society chunga hi na. Nasatah a khangtou kasah e, thengpet na sei dinga chu, ei amol pen, ahelou pen, akihi vangin, ei vet dol in jong na, kei het dol in jong khangtou kasah e. Kipa um e a. Tu chun i u nu, nu Thethim a kon in i khantou dan ho neo khat kijan na. Kipa um vale ngin. Film masanga ho chu nungah nu gollhang pa actor actress ho acting vang them mong mong uve na. Athem uvin, ima jouse them uve ahi vanga. I vet le i tha color umlou tabanga white deh doh a che pa huna. Chi khu toh tulai khanga hi akikhe mong mong tan na. Digital khang hi tan tulai hi na. I ga vet na i bu nehna konga i lim kive a blur deh duh khu banga khun aumin. Hivanga chu masanga black and white na vet jiuva chun kimu thei ji thouvin jan thim teng kap ji jiu chun acting lang vang chu mai hi pouvin Pu Dehjamang loi na dam nalai leu tua bang hi sangpi kai diu hitan na. Tua ho jin ai kithah pat uva hoitah i bol uva ahile sangpi hung kai diu hi ti chu. Ka ga phongdoh in film industry hung len in tin ajao ho jouse jong phachom in tin director ho cameraman ho hen lang ipi lam lam jong hung phatchom diu hi. Jing le sangpi hung kai diu. Deh deh in i lungtup u mu deh deh le hen. Eiu te hin. Sangpi hung kai diu. Mai mai hung hilou diu hi ti ka phongdoh in ahi. Tua hi actress nu Jennifer hi question khat ka ga dong nom kit in. Jennifer hi, ama hi Jennifer Gangte ahi in na. Ama hi film tua a tho ni hi soh nailou, tua pa hi hung soh masapen ding a um in, a film tho hi ahin a hit thei ahin ama hi mai mai ahi poi. Chule joh a Moite ka ga doh banga chu ama hin ji anei vah lou ngai ahi. Film a hi, film hi asuh pilhing ngai, film hi asuh khangtou ngai ahin. Tua hi ama question ka ga doh nom chu hi ahile, kum ijat nahi tam, chuteng le na. Itih kum a film tho na kipat ham, chuteng le na. Maban hi jom be be jeng ding na got hinam chu toh. Okay, kipa um a. Kei ka kum ahile 21 running kahin mo. Film lampang ahile thoh jom di le thoh jom lou di chu ken le ka gen thei pon mo. Tua ka film chan hoi le director te deisakna ka chang a. Tua film ki release ding ahile ka kibel doh kahin mo. Ka thoh khat scene khat ka thoh jou a hi pang talou ding kei ka tia, boina ka nei jeh in ahivanga chu U Tony toh director pan deisah takin in hung khatvei hung chil kit a, avel avel a i chil jou a chu kei le amau disappoint u lou a kong pang ahi a, le chu experience le kipana tampi ka nei a mo, shooting ni ho le nom ka sa a, in a mo kum um jang a chu amau toh i kivu ka pai le nom ka sa a, chule mabana chu gen thei lou. Ka thoh jom ding le ka thoh jom lou ding chu gen thei lou. Chule min deisah taka i chil u a mo. Ka role ding ka het a, ta chu ka nu le pa ka dong a, amau dei dan hi ahile, ji chu ka tho jom na ka tho jom lou di ta na ka kipak e. Okay, kipa umin tu chun akum jat ho ga heuvin, ima jouse ahung sei chan kipa umin. Tua Moite akum jo chu kana doh hai mi. Moite kum ijat mong mong ni tam khat ga sei ta din. Kei hi mi jousen kum 20 lang na, 21 lang dia koi in, hijongle kei hi kum 17 kahin, tukum le 18 ding kahi. Kati, ahung pah doh hoi hon lai tah hin amani hi na. Lhangvum khat a pah chu hoi khat a pah e tiu chu amani hi hin. Amani hi hung pah silsel hon in tin film lang hung khangtou in tin na. Amani hi ga vet dinga chu jat dang ho film a nunga ho toh hung te thei hon lou pi ahi. Hoi mong mong hon in amani chul hon talou ding ahin. Film a hi nasatah a pan ala hon dingin i ga request kit uvin ahi. Tua hi ka bepa Tony Sangboi hin, hiche film chungchang tho chu hoi seinom tampi nei na bona hin sei nge a le jing nilhah lang la sei chai lou di jeh chun aban seisah be da tau tin. Tua hi achom thei lam tho ma. Hung kihou diu hin, i upa u K Thangboi jong hi maban tho be ding hi a le Tony Sangboi in aga phone a le okay sa ready sa hi kit jingin kipa um pal jingin. Chule director pu jong hi ready sa kigo jing jeng film hi. Maban iti kijom hen lang iti hiche kei director hina kon hin sangpi actress ho actor ho jouse jong ahung kai thei dem ti hi ama hin lunggel ngaito nei nei na hi. Boi jeng ahi tai, nikhat nang chu a in uva kaga che le anun, boi, bu nahon tam tia ahile na. Scene 1 ahin ti jeng ahi, scene lang panga khu boi jeng na. Chapter 2 ti ho po kasei jeng tai. Ajan mang hong na hin, chat chat sei jeng tai, ama hi film lang boi boipi tan. Ama hi film a hi boi cheng jeng. Ka bepa hi boi cheng kilo hon jeng tai na. Ya chu, kilo det dut, kilo det dut ya chu, ka bepa. I ga phone la hol hol hing ti ji na. Hol hol. Hing ti ji. Ama na kilo dot dot pe lai khu le kei hol hol hing ti ji na. Ya chu tu la hong ka kihou ji behseh hon pon. Film langa boi ji jeng chun. Tua hi part 2 hi ka be gon din ati vem. Tua hi, comment lam hen lang, view lang hen lang, ipi lang pang hen lang, supporter tam dungjuia hi part 2 hung kigong ding hin. Part 1 hi ana ve jouse kisih lou ding. Part 2 a hung nasa mong mong ding hi tua. Benson in a story khu tua, ajih tua hung agel chu ve ta. Part 2 ding hung agel, part 3 ding hung agel hita hi, hinkho lunggel ngaito hi anei lai ta hin na. Camera hung itobang camera kimang le phadem na. Chule light hong, lighting ho itobang bang kimang in hile. Aphadem chule, hoilai lai, Geljang resort na boat ho khun nong, nungah nu hi mi chom in hung gu sona jam pi le gollhang pan boat khat a khun adel in leng jeng dem ti ho agel lai ta hin. Ta hi, mind study a ha bol va leng film lang pang hi boi jeng tan. Hiche film mong mong hi kei ga isa ma chu na. Max Seiboi i upa u hi. Masanga Arbong ma na minthang chu. Nang le na changseh, kei le ka changseh a, hung lam khu lo. Chule, lim mang tong film na bol a, lam khu ka gel jing e, aga lam ho bang kha vela chu nem chet chet, nem chet chet jeng na, ama khu hin tu chunga, hiche ima jouse film hung lolhin na thei hi aman pan ahin la jal hin. I upa u Max Seiboi chunga kipa thu ka ga sei kit in, ama damsot hen lang, alung hung len cheh cheh hen lang, pan jong hung la hen lang, mi nung i khel jou theina diu le, mi i tet pha theina diuvin aman jong pan hung la jing hen ti chu, achaina, i upa u Max Seiboi ka ga ti mai e. Chan chu tunia dinga, question answer hen lang lunggel ngaito i ga kihoulim khom chu chan chu hita hen. Tu ahung lhung ding Saturday, tarik 15, date 15 nikho khu le hiche film, Tofang in chu lou thei, i kimu kit kah sen film chu hung kilhadoh ding ahitan YouTube a free a vet thei hiding ahi. Chule, ave jousen comment langa lunggel ngaito hin sei cheh uvin. Aban part 2 jom ding ham jom lou ding ham hung sei uvin lang. A channel, YouTube channel chu Pu Max Seiboi Official kiti tai. Pu Max, Pu kiti lou pi chu. Max Seiboi Official. Max Seiboi Official kiti ahin, hichea chu nalut uva na vetsoh kei diu. Comment langa jong kijah to diu, lunggel ngaito nahin sei cheh diuvin, mipi jouse, viewer jouse kahin ti uve. Tua i ga seidoh nom kit u chu ipi ham tia ahile, Burma nungah nu, Sakhaopi Film Production na noiya, film khat hung kibol kit ding ahin, Pu Max Seiboi Production na noi ahi, production noi ahin. Hiche film hi, Burma nungah nu hung hi ding ahin, a film a dinga hi nungah gollhang hen lang, main actress, actor hen lang, ipi le ima jouse hung kihol ding ahin, hiche hung kihol ho chu, koi nanom uvem tu chunga film a hi comment section langa nahin sei diuvin kahin hesah uvin ahi. Hiche film hi hung che pai ding ahitai. A film, a story jih chaisa, camera ready, ima jouse director bona ready ahitai ti chu mipi jouse anga kahin phongdoh in ahi. Director le actress hung kihol ding, chule actor la. Actor ijakai abon kona kihol actor pa underpant gei a kihol ding hi ti chu kahin phongdoh in hi, over. Tua hi, hiche film kahung post pen u, ikimu kit kahsen film hi, mi jousen neina vetpeh soh kei diuvin, kahung tem uvin, date 15, tarik 15, Saturday le hung kipost ding ahin YouTube a, Max Seiboi Official a, hiche ikimu kit kahsen film hi, mipi jousen ngailutna le lungsetna neitah in. Neina vetpeh soh.